Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. No kasta, mahiringen ti kaso ni Madam, Jonas. Wen, ngem itinsa pay met ketdi, Piskalia. Saanko nga ammo ngamin ti proseso dagita. Uray siak, Dawal. Ngem kasano ti atender ni Mami iti nasao a hearing? Dayta ti parikut. Ngem sabagay, intalekkon amin ken ni attorney. No mailabanda ti kaso ni Mami ket maabsuelto, nasayaat. No saan met, awan mabalin, Dawal. Anusan ni Mami ti mabalud, tangay inaramidna met. Ammom, Jonas, nakapagsasaritakami kadagiti kakaduak. Oh, ania dayta? Agikkatkami kanon a tao ni Madam. Ania? Malaksid no... No ania? Parikut laeng ti pagtrabahuanmi. Adda pamilia ti dadduma a kakaduami. Ay, wen nga agpayso. Ania kadi dagiti dadduma a negosio ni Mami? Saanmi a kayat ti mairamraman, Jonas. Saanmi a kayat ti mabalud. Isu a nikeddengmin ti agsisina. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta, Dawal? Adda dagiti illegal a negosio ni Madam. Agyamanak iti treat mo, ha? Agasem, libre. No problem, Madam Vice. Ala, duduata la ngarud nga agsarsarita. Munik kunam kadi lattan kaniak. Kababain met, a. Amangan no adda makangngeg. Ania koma? Amangan no ibagada pay a bastosak. Ta diak ammo ti agdayaw kenka. Ania koma ti pakibianganda dita? Talaga, wenno saan, ipagarupda pay ketdi a kaayan-ayatka. Oh, so what? Ania? Ammoda a maysaak laeng a driver BF ti napintas a vice mayor. Dimo kayat? Ania? You mean to say, ania ket a gasatkon? Ngem, ammok, it's just a dream. No. Kasano no pumayso? Ania? Dayta man ti magusgustoak, ken pakaragsakak la unay no agkuyogta, Monique. Nakaragragsakka a kadua. Ay, ammom. Saanko a kayat a sublian ti naliday a kalman, Lito. Isu nga ar-aramidek amin a kabaelak nga agbalin a naragsak. Monique, kastoy nay. Saanmo a deserve ti agbalin a naliday. Adda amin kenka. Rumbeng a naragsakka. Well, agpayso dayta nga imbagam. Adda amin kaniak dagiti namaterialan a bambanag. Ngem ti pakaseknan, daytoy, toy pusok. Kawaw. Ngem, ania ti maramidak no saanko pay a nasarakan ti ayatek iti maikadua a gundaway, ken agayat met kaniak iti napudno? Di siakon, a. Ha? Ania? Uy, sika, a. Paasi kalokuan ti ammom. Sika, a. At least, immisamka met laeng. Agseryosoka ngamin. Ah? Kayatka la ngamin a paragsakan. Ta naglidayka ngamin. Ay, okay, okay. Thank you, ha. Talaga, maragragsakanak no kaduaka. Salbag a kunada. Ania daytoy itan a marikriknak? Saan. Saan a mabalin nga agayatak ken Monique. Pulos a saanak a maikari kenkuana. Diak kayat nga ibagada nga ambisiosoak. Maysa a driver, agayat iti baknang, ken nangato ti takemna. Ket ammok, saan a kayat ni Monique ti makatkatawaan. Nangato ti takemna. Anak ti nagmayor. Baknang, agayat laeng iti kas kaniak a kayarigak ti nisnis. Saan a mabalin. Masapul nga iwaksik daytoy a marikriknak. Lito, Ita man pay a nakitaka nga agitangad iti serbesa. Awan, Uncle. Pagpaimas laeng iti kaan. Anian? Ay, wen daw, adda parikutmo. Awan, Uncle. Ania koma ngay ti parikutko? Kuna ni Eloisa itay, nagkuyogkayo manen ken ni Vice Mayor Monay. Wen, Uncle. Isu a ni Victor pay laeng ti nangimaneho ken ni Insan. Ket ti pay lugan ni Vice Mayor ti inusarmon a nagawid? Intulodko ngamin. Ket kunak nga ag-tricycle-ak laengen, dina met kayat. Ay, kasta kadi. Isu a kapilitan, masapa nga ipanko idiay balayda, Uncle. Nadekketkayo iti anak ni Mayor Solomon, a. Amangan no sadino ti pakadanonan dayta a kinasingedyo, Manong. Sus, Uncle, adayo a mapasamak ti pampanunotenyo. Langit ken daga ti kayariganmi. Ay, barok, adda ti maysa a banag a saanmo nga ammo maipapan ken ni Mayor Solomon. Ha? Ania daydiay, Uncle? Ammom kadi a driver laeng idi ti pamilia ti asawana. Kayatmo a sawen, pinausarmon ken Lito ti luganmo, iha? Wen, Papa. Kunana nga ag-tricycle laengen nga agawid iti rabii, ngem kinunak, usarenna lattan ti luganko. Yegna ita. Sabagay, nasingpet sa met daydiay a Lito. Pudno dayta, Papa. Ket ammoyo kadi a naragsakak no isut' kaduak? Naragsak ngamin a kasarsarita. Saan a boring ti kanito. Kasta kadi. Malipatak amin nga dudukotko no kadkaduak ni Lito. Monik, iha? Oo. Apay a kitaennak iti kasta? Amangan no sadino ti pagtungpalan dayta a kinasingedyo a dua. Dakes kadi, Papa? Ha? Maulit kadi ti napasamak kadakami ken Consuelo babaen ken Monik? Oo, Papa, napaulimekkayo metten. Didak pay sinungbatan. Ania di imbagamon, iha? Kinunak, dakes kadi no naun-uneg pay ti pagturongan ti kinasingpet ni Lito? Ay, ako, ay, iha. Agmaymaysaka nga anakko. A sika laeng ti nabati daydi Consuelo a pakalaglagipak kenkuana. Ken saanak metten a nagayat iti sabali idi pimmusay daydi mamam. Ket? Kayat a sawen dayta, patpatgengka la unay. Ket no ania ti pakaragsakam, saanak nga agbalin a lapped. Really, Papa? Oh, yes, iha. Patpatgenka la unay, Monik, iha. Oh, thank you very much, Papa. Ay, I love you. Anian toy baby ko na, iha. Aglailo man a kunakon. Addan sa manen kayat nakiddawen kaniak. Ammoyo lattan, Papa. Natural. Am-ammok la unayen. Ket ulitek, no ania ti pakaragsakam, saanak a tubeng. Go ahead, iha. Thank you, Papa. Kumusta ni Mami, Doña? Nasayaat met, Senyorito. Mapanyo kitaen a. Madamdamanto, sakbay a rummuarak. Adda kadi papananyo? Wen. Kaduak ni Dawel. Ania? Adda laeng papananmi. Kasta kadi? Kayatkon a leppasen amin dagitoy. Saanko a kayat a maammoan dagiti agturay. Ania? Mababainak la unayen kadagitoy a mapaspasamak ita, Tonyang. Saanko a kanunongan dagiti narugit nga aramid ni Mami. Adda inyawag kaniak ni Hepe. Kitaenyo man ketdi daytoy, iha. Ania dayta? Maipapan kadagiti nakidnap. Kalpasanna, nasarakanda ti bangkay ti maysa kadakuada. Nakalibas kano met ti maysa a balasitang ngem natrauma. Ania? Atapen da, Hepe, a biktima manen dagiti drug addict dagidiay. Ay, wen, Papa. Kasaritak ni Mayora Eloisa inton madamdama. Ngem dumagasak pay iti police headquarters. Kasta kadi. O, sige. Kayatdakayon sa a subuken no pagpatinggaan ti kabaelanyo, Nang Rhoda ken Mayora Eloisa. Agtinnulongkami, Papa. Nasayaat, nabagak met ketdin ni Hepe. Saan a bale ta adda kano nakakita iti panangkidnapda kadagidiay dua a balasitang. Ket ni Doña Candida, itultuloyna kadi pay ti panagiwarasna iti maiparit nga agas? Mabalin. Oh, sorry laengen no kasta. Awan ginnayaman iti daytoy. Addan san ni Lito, Papa. O sige, mapanakon idiay munisipio. Oh, sadino ti kunam a dumagasanta pay, Monique? Iti opisina ni Hepe. Adda la kayatko nga iklaro maipapan iti napasamak a kidnapping ken pammapatay iti maysa a balasitang. Ah, kasla nasao kaniak ni Insan Eloisa dayta. Ay, dagiti awanan bain. Kayatda sa ketdi ti mangsubok kadakami? Nalabit a kasta. Ha? Saan a gapu ta babbaikami laeng, ket saandakami nakabutan. Saandan nga agamak nga agaramid iti kinadagas. Babbai pay met ngarud dagiti biktimada. Wen ngarud, ket no kasapulan nga aramaten ti landok nga ima a kunada, isu ti aramatenmi tapno aggibus dagita a kinadakes. Nakunamon, nangruna ken ni Insan, kayatda a subuken no ania ti maaramidanna kadagitoy a krimen. Agtitinnulongkami, Lito. Saan a mabalin kaniak ti kasta. Saan a mabalin nga adda maidadanes nga inosente. Ania a bodega daytoy, Dawel? Ditoy ti pakikabkabilan dagiti kontrabando. No adda tunteng, Jonas. Ania kontrabando? Nagduduma. Adda armas, dagiti smuggled goods, gadget, ken dadduma pay. Ania? Kasta ti aramid ni Mami? Ti aramidyo? Aglunek, Jonas. Ngem kasapulanmi ti trabaho. Ay, uray ania nga ibilin ni Mami kadakayo, agtungpalkayo? Uray dakes? Trabaho lang. Kas iti nakunak, agtrabtrabahokami lang, Jonas. No kasta, adda nabukel a pangngeddengko. Ni Monique met daytoy. Hello, Vice Mayor. Ania kadi ti maipaayko? Mabalin kadi nga agsaritata iti personal, Mister Mercado? Oh, sure. Ania nga oras ken sadino? Uray ita koma. Ket no adda pannakabalinna, ditoyka opisina. Ah, sige. Ita kadin? Yes, and don't worry. Closed door meeting daytoy. Ket awan makaammo no ania ti pagsaritaanta. Confidential. Okay. Umayak dita. Agyamanak. Sige. See you. Bye. Bye. Ania ngata ti ibaga ni Monique? Amangan no maipapan iti krimen a napasamak, pakainaigan ti dua a balasitang, Jonas. Ania? Nakidnap kano ti dua a balasitang. Kalpasan ti maysa aldaw, nasarakanda bangkay ti maysa ken maatap a narames. Anian a nakaam-ames dayta? Ngem ania koma ti pakainaigak iti dayta? Ta kayatnak a kasarita ni Eloisa. Ibagak kenka ti pudno, Jonas. Ni Madam ti makuna a Shabu Queen ditoy probinsia. Ania? Dayta ti pudno. Isu pay a kanayon ti dakdakamatenda kadagiti radio station a taga-San Mariano la ketdi ti Shabu Queen. Oh, pulos a diak namnamaen daytoy, Dawel. Jonas. Saan kadi nga imbagam nga adda pay armas a maipuspuslit? Kasta ngarud. Ket ni kadi Mami ti smuggler? Wen. Isu met la gayam a kayatnak a kasarita ni Eloisa. Ket Amangan no pudno a maipapan iti maiparit a droga ti pagsaritaanmi. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kumusta gayam ni Madam? Nauyong kadi pay, Tunyang? Wen ngarud, no adda ibagana wenno paaramidna, kayatna, madagdagos. Kastansa kano dagiti dadduma a ma-stroke? Imbes koma nga agsingsingpetdan. Ammok payen. Koma a. Saan, naglaing pay nga agbukkaw. Ananusam lattan. Ania pay ngay? Ngem bareng a no makaamiristo met laeng. Sapay la koma a. No addanto pay gundawayna, kunam. Dayta laeng a. Napeggad daytan, no mapakaruan, no maatake pay. Isu met ti kunada. Ngem adda diay pagsasao dagiti loko-loko. Narigat kano a matay ti dakes a ruot, Tunyang. Ania? Agyamanak ta pinatgam ti kiddawko, Mister Mercado. Asinoak koma a mangpaay wenno mangtukyad iti kalikagum ti maysa a mayora? Saanakon nga agpalpalikaw, Mister Mercado, ha? Aware ka kadi kadagiti biktima ti kidnapping a babbalasitang? Adda nasao kaniak ni Tonyang. Ammom kadi a natay ti maysa? Ket maatap a narames sakbay a napapatay. Saanko nga ammo. Ngem nagasat, ta nakalibas ti maysa. Ngem adda pay laeng idiay ospital, ta na-trauma diay ubing. Kasta kadi? Ket ammom kadi a sigun iti imbestigasion, drug addict dagiti suspek. Ita, ania ti pakainaigak iti dayta? Ammom kadi nga adda iti watchlist ni Doña Candida kadagiti personalidad nga adda pakainaiganda iti maiparit a droga? Ania? Jonas, kayatko, makitinnulongka koma. No adda panangisakitmo kadagiti biktima. Ken saan laeng nga dagiti latest, ngem ketdi, idi pay la gayam nga addan dagiti kakasta a kaso. Ngem awan ngamin natiltiliw a suspek. Mayor. Narigat ti agakusar no awan nabatad nga ebidensia. Ngem, adda report a ni Doña Candida ti maatap a drug queen iti daytoy a lugar. Ania? Uray isu ti nagannak kenka, kayatko a makitinnulongka koma no mabalin. Tapno malawagan dagitoy nga alegasion. Ammom a nadagsen a basol ti mainaig iti maiparit a droga. Ket mamatiak, naimbagka a tao, Jonas. Ket saanmo a konsintian ti dakes nga aramid. Ni Mister Mercado ti sangaili ni Mayor. Kasta kadi? Naka-closed door meeting da dua. Napateg unay ti pagsarsaritaanda. Kas iti naibaga kaniak ni insan Mayor a, mainaig kadagiti kaudian a biktima ti pammapatay ken pannakarames ti balasitang. A sigun iti initial investigation, ket aramid ti drug addict daydiay. Wen kano? Saan a bale. Dayta koma ti kayatko a pagsaritaanmi ken Mayora. Kasta kadi? Isu nga urayek. Urayek a malpas nga agsarita ken ni Jonas. Sige. Itay pay ket. Nalabit, malmalpasda metten. Ayan ni Jonas, Tonyang? Adda kano napananna, madam. Kayatko makasarita. Ibagakto no sumangpet, madam. Sige. Ay, kumusta met ti riknayo, madam? Uray kaskasano ket maigarawyo metten ti kagudua ti bagiyo. Nalaing ti mangmasmasae kaniak. Masapul kano a tulongak ti bagik. Igaraw-garawko latta ti kanawan a sakak ken imak a. Ay, wen a, madam. Ken anusak ti agpagnapagna. Saan a mabalin a Maiken ti ima ken sakak. Wen, madam. Assibayenkayo ken agsarukodkayo. Wen, Tonyang. Diak kayat ti agnanayon a kastoy. Wen met a, madam. Ag-recover-kayo pay. Adu ti kayatko nga aramiden. Isu a kasaritak ni Jonas. Isu pay laeng ti mangkita kadagiti negosiomi. Wen, madam. Ay na, negosio pay laeng ti adda iti panunotna. Kinasarita gayam ni Mayora ni Jonas. Wen, insan, maipanggep kano iti kaso dagiti maatap a drug dealer ditoy San Mariano. Oh, ania ti pakainaigan ni Jonas? Saanko nga ammo, ngem amangan no maipapan iti panagrairamanan dagiti droga ditoy San Mariano. Ah, wen. Ta maatap a drug addict dagiti nangkidnap iti dua a babbalasitang ken estudiante. A natay ti maysa, ken maatap a narames. Bitay koma ti rumbeng a dusa dagiti drug addict a kriminal. Saan a basta mabitay, ta agtutubo kano pay met dagiti dadduma a suspek. Ta grupoda kano. Unay dagitan. Dagiti koma ket pusher ti matiliw, ken dagiti agiwarwaras iti droga, insan. Ngem insan, ammom kadi ti sayangguseng a ni Doña Candida ti Shabu Queen? Wen, adda met nasao kaniak ni Monique. Ngem narigat laeng ti agsasao. Ngem ti dakesna, adda kano nangato ti saadna idi a tao ti nanganak wenno nangkalub iti daydiay. Ni kadi Mayor Solomon? Isu kadi ti ibagbagam? Wen. Di adda met ngarud basol ni Mayor Solomon, a? Wen, pudno dayta. Adu met ket ti madi nga inar-aramid kano ni Mayor Solomon. Idi pay la nga ibagbagada nga awan met nar-aramidanna. Isu ti kunada. Ngem kasla simmingpetsan iti daytoy naudi a terminona. Wen insan, kasta ngarud. Siguro, mabain met laeng iti bagbagina, insan. Kumusta dagiti kakaduam, Dawel? Awan met parikut, madam. Saan a bali. Naiwarasta met aminen ti adda idiay butik a kontrabando. Wen, madam. Adda itedko a nagan kenka nga isu ti kontakem. Madam. Adda nagtulaganmi. Sakbay ti napasamak kaniak ket saankon a maawagan. Ania kadi daydiay, madam? Dakkel ti pukawko iti panagkampanyak. Isu a masapul a maabrotko. Madam. Saan a basta-basta gatad ti naawan kaniak. Isu a masapul a mapasublik. Dakes latta ti pampanunotenna. Awagam ti ibagbagak a tao, ta sika ti makitransak kenkuana. Wen, madam. Sige, itedyo kaniak ti nagan ken cellphone number-na. Nasayaat man ta nagkinaawatankayo met laeng. Este, nasayaat ti banag ti saritaanyo. Awan met parikut. Ta direct to the point ti saritaanmi. Saanyo a nadakdakamat ti maipanggep kadakayo? Saan. Out of the topic, friend wise. Anian? Ken, serioso daytoy a banag. Agtutubo dagiti biktima. Ay, wen nga agpayso. Isu a masapul a maipatungpal ti linteg. Sagudayen ti comprehensive drug law. Masapul a serioso ti pannakaipatungpal daytoy a linteg. Ta kaasi dagiti nagbalin a biktima, ken agbalin pay a biktima. Husto ka. Ket ania ngarud ti plano? Nagsaritakami ken ni Hepe. Adda maangay nga emergency meeting a kaduatayo ti ahensia nga akinsakop iti daytoy. Wen, nangruna ti Prohibited Drugs Enforcement Agency ti pulisia. Wen, friend. Agtitinnulongtayo. Masapul a magupeden ti operasion dagiti angol. Ania kano ti ibaga ni Mami, Tonyang? Maipanggep sa met kadagiti negosioyo. Ania? Negosio pay laeng ti adda iti panunotna. Kasta la ngaruden ti kasasaadna. Ammok payen. Ni Mami a talaga. Kuarta latta ti adda iti panunotna. Siempre, nagrigrigatanna dagita senyorita. Ngem awan maitugotna nga uray sentimo no matay, Tonyang. Ti koma ipangpangrunana ket ti salun-atna. Koma a. Kitaem laeng ti kasasaadna. Mapmapan met laeng iti agas ken ania pay dita. Imbes koma nga agin-enjoy, agtour, ken ania pay, imbes nga agaramid. Ay, naapo aya. Pakawanendakami. Agyamanak ta addakan, iho. Imbaga ni Tonyang a kayatdak kano a kasarita, Mami. Wen. Maipapan iti ania? Sika pay laeng ti makaammo kadagiti negosiotayo. Ay, unaykayon, Mami. Kasta la ngaruden ti kasasaadyo. Negosio pay laeng ti pampanunotenyo. Ania ketdin? Diak kayat a mabaybay-an dagidiay. Awan pagdanaganyo iti dayta. Agpaimbagkayo ketdi. Saan a dayta ti pampanunotenyo? Saan. Di rumbeng a mabaybay-an. Ti ketdi aramidentayo, ilakon dagiti dadduma a negosio. Ket inkay agtour. Mapankayo agrelax. Ania? Aramatenyo ti kuartayo nga ag-enjoy. Addan edadyo, Mami. Ket masapul koma nga aglang-aykayon. Saan ketdi a ti pay laeng agpabaknang ti pampanunotenyo nga agingga pay ketdi iti aglabsingkayo. Ania ti sasawem nga aglabsing? Ay. Saanko a kayat nga agsubangtayo, Mami. Saanko a kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Ngem, dakayo a mismo ti makaammo no ania dagiti naglabsinganyo. Nasayaat no adda aksionyo iti dayta a banag. Adda, Papa. Ngem ti pagdanagak, mairamramankayo. Sigurado nga iramannakayo ni Doña Candida. Ania nga iraman a kunam? Saanak met a makibibiag iti negosiona. Kasta ti kunayo. Ngem karamankayo, ta kinalkalubanyo ti madi nga aramidna. Kasta ngamin ti naammoak, Papa. Ha? Nairamramankayo ti makuna a drug money. Ket siempre, mairamankayo iti makunkuna a narco politicians. Monica. Wen, naammoak ti amin. Kinalkalubanyo dagiti illegal a negosiona. Gapu ta adda bingayyo. Am I right, Papa? Aklonek. Dakkel a biddutko dayta. Nadagsen met a basol dayta. Kasanon no ibutaktak dayta ni Doña Candida? Awan met ketdi ti makuna a pakakitaan. Ti laeng pannakasider ti konsensiak ti kalabanko ita. Ket gapu iti panangkalkalubyo idi, iti pannakaiwarwaras dagiti maiparit a droga, adda dagiti nagbalin a biktima. Adda dagiti narames kas kada napapatay a gapuanan ti maatap a drug addict. Unsolved case dagidiay, Papa. Monique. Dayta ti dakes nga imbunga ti panangkalkalubyo iti madi nga aramid ni Doña Candida. Insan, ania ngata ti makuna ni Jonas? Parikutdan nga agina dayta, insan. Ina pay laeng ni Jonas ti maatap a drag queen. Kas iti nakunak, parikutdan dayta, insan. Insan, ti linteg ket linteg. Agpapadatayo laeng. Ket dagiti agbalin a biktima ti kangrunaan. Agpapadatayo laeng iti karbengan iti nagan ti hustisia, insan, awan nangato ken nababa. Husto ka. Ken inaramidna. No kasta, awan sabali a pabasolenna. Besides, ammona maiparit. Kontra iti linteg. Pudno dayta. Kaasi dagiti biktima. Ay, agpayso dayta, insan. Isu nga awan personalan ditoy, insan. Trabaho laeng. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Husto ti imbaga ni Insan Eloisa, Uncle. Ti linteg ket linteg. Ay, pudno dayta, barok. Awan baknang wenno nakurapay iti nagan ti linteg. Ngem, saan a mapaspasamak dayta. Ta no asino ti baknang wenno adda kuartana, mapabpaboran a kanayon. Pudno met ketdi, Uncle? Lamang a kanayon dagiti baknang wenno adu ti kuartana? Wen, barok. Magatangda ti hustisia. Ngem mamatika koma kaniak. Awan dakes nga aramid a di agpatingga. Uncle. Awan agbilang a di agpullaw. Saanko a kayat a guraennak ni Monique. Saanko a kayat ti maibabain. Ania ti rumbeng nga aramidek tapno masulnitak dagiti biddutko? Wen, dakkel a biddut ti panangpanuynuyko kadagiti madi nga aramid ni Doña Candida. Dayta laeng ti ammok a basolko. Masapul a makaaramidak iti addang tapno lumag-an ti pannakasider ti konsensiak. Adda awag iti cellphone-ko. Ni Solomon. Hello, Mayor Solomon. Saannakon nga awagan iti mayor, ta saanakon a mayor, Doña Candida. Ni Eloisa ti agdaman a mayor. Ha? Kumustakan, Doña Candida? Makarikrikoberakon. Nasayaat no kasta. Tapno sanguem dagiti kasom. Ania? Panawen siguron tapno sanguem dagiti nagbasolam. Imbagak idi kenka nga isardengmo dagiti madi nga aramidmo, ngem dinak impangag. Ket ania ita? Sabalin ti administrasion wenno agturay ditoy ilitayo. Ket saankan a makapagtignay, Doña Candida. Sigurado a mabukitkit itan dagiti ilegal nga aramidmo. Ania? Ha? Daydiay kadi nga Eloisa ti kabutengko ti kunam? Saan a ni Eloisa ti makalabanmo. Ngem ketdi ti linteg. Laglagipem nga addaak a kangrunaan nga agsaksi no agkibaldangka. Pineddepnan ti awanan pay ni Solomon. Butbutngennak kadin. Ay, saan. Ay, saanak a mabalud. Diak kayat ti mabalud. Aramatek ti kuartak. Wen gayam. Adda naibaga kaniak ni Jonas. Ania ngata nga agpayso no kasdiay ti aramidek? Masapul nga agpaimbagak iti husto. Sabagay, makapagnaakon. Dayta laeng ta agsarukodak. Ngem sadino ti papananna no di makapagnaakto met laeng? Adda agasko. Agrecoverak iti husto. Uray awanton ti sarukodko. Siak met ita ti taya iti dinner, Lito. Wen, a. Ngem, adda kadi kasta? Sinnubla? Adda. Kasta ti ag-best friends, saan kadi? Wen met ketdi, a. Ay, agyamanak, Lito, a. Nakaan-anoska a mangkuykuyog kaniak. Adda kayatko a papanan a saan a connected iti opisina. Pakaidayawak la unay iti panangawis ken panagtalekmo kaniak, Monique. Nasayaat ka a tao, Lito. Ibilangka kadagiti napapateg a gagayyemko. Agyamanak no kasta ti pangibilangam kaniak. Wen, kastaka, Lito. Kas ken ni Eloisa, nagsayaatka kenkuana. Ken nariknak a napudnoka a gayyem. Nakasaysayaatka talaga. Pakaragsakak unay dagita nga imbagam, Monique. Ta kastaak met a talaga. Uray nakurapayak laeng, ket imbilangnak a nasinged unay a gayyem. Saan nga status iti biag ti pakakitaan iti nasayaat a tao. Wen met ketdi, a. Isu a rumbeng laeng nga uray ania ti statusmo iti biag, agbalinka a humble wenno napakumbaba a tao. Di met kutsay ni Monique ti luganmo a simmangpet, barok. Wen, Uncle. Intulodko idiay balayda iti nalpaskami a nag-dinner. Imbes nga ag-tricycle-ak, pinausarnan ti luganna. Ay, nagimbag la ketdin. Wen, Uncle. Dakkel ti nagbaliwanna. Istoriana ngarud kaniak. Spoiled nga anak ni Monique. Ta malaksid a baknangda, agmaymaysa nga anak ni Mayor Solomon. Saanakon a masdaaw iti dayta. Ngem sipud kasdiay ti nagbanagan ti ayatna, ken panagsinada payen ken Jonas, kinunana a baliwanna ti taray ti biagna. Ay, manmano ti kasta, makaamiris, barok. Naaprubaran gayam ti divorce da ken Jonas, Uncle. Ay, kasta kadi? No saanak la koma a mabain, armek a talaga ni Monique, Uncle. Ay, nawayaka a mangaramid iti dayta, barok. Aklonek, Uncle. Pudno nga adda nagrusing a rikna iti barukongko. Ngem ammok no ania ti pagtaktakderak. Ken saanko a gundawayan ti kinasayaat ni Monique. Nagkuyogkayo man gayamen ken Lito? Wen, Papa. Ay. Adda kadi parikut? Ken, Papa, agin-inumkayo manen iti arak. Agpaimasko laeng iti turog, iha. Adda kadi saanyo a pakaturturogan? Monique. Papa, saan metten a dakayo ti mayor. Ta ibagak koma nga adu ti parikutyo. Ngem, saan metten a dakayo ti mayor. Kumusta gayam ti iwaywayatyo a surveillance kadagiti maatap a drug personality? Madama pay laeng, Papa. Ket ti kaso dagiti suspek iti kidnapping ken pannakapapatay ti Balasidang? Addan suspek, Papa. Under manhunt. Good. Ngem, koma, ti makuna a big fish ti matliw. Iti kasta, naan-anayen a makontrol ti pannakaiwaras dagiti maiparit a droga ditoy San Mariano. Makitak a dakkelen ti nagbaliwan ti kasasaadyo, Mami. Iho. Isu a mangeddengkayon. Agrelaxkayo. Agtourkayo ketdi iti sabali a pagilian. Ania? Promise, Mami. Siak ti makaammo iti negosiotayo. Ta ngay awan metten ti sabali a pakakumikumak. Jonas, iho. Inaklonkon ti nagbanagan ti love life ko, Mami. Naaklonkon a saan a dakami ken ni Eloisa ti agkagasat. Kasta metten ken ni Monique. Ta apruben ti divorce mi. Seriosoka kadi iti ibagbagam, iho? Awanen parikut maipapan iti pakaseknan ti pusom? Awanen, Mami. Isu a maipamaysak itan a sanguen dagiti negosiotayo. Sige ngarud, iho. Apaman a makapaimbagak iti husto. Sige, agbakasionak pay laeng. Ngem saan nga idiay Amerika, Mami. Ha? Idiay London. Wenno Spain. Australia. Wenno kadagiti napipintas ken naulimek a pagilian. Sige, sige. Uray ket saan met a parikut ti gastosek, iho. Nasayaat dayta nga aramiden ni Madam, senyorito. Enjoyenna ketdi a ti biagna. Wen, Tonyang. Total, adda met mangasikaso iti negosiomi. Nasayaat a no kasta, senyorito. Jonas lattan. Kaykayatko nga awagannak iti naganko. Dayta pay laeng, senyorito. Ni isu a. O, sige, Tonyang. Rummuarak. Adda nasken nga asikasuek. Sige. No damagennak ni Mami, ibagam nga adda kasinnarakko a negosiante. Isu met ti imbagana kaniak nga ibagak kadakayo no damagenyo, madam. Sige. Nasayaat met no makikontak kadagiti sabali pay a negosiante. Wen a, madam. Ni Dawal, awan kadi pay? Awan pay met, madam. Kayatko a kasarita. Ibagam kenkuana inton sumangpet. Wen, madam. Awagannakto lattan, Tonyang. Mapanak iti silidko. Adda laeng nasken nga aramidek ken kayatko ti aginana. Imbag man ta addakan, Dawal. Damdamagennaka ni madam. Apay kadi? Apay kano? Saanko nga ammo, a. Sige, sige. Mapanak no madamdama. Awan gayam. Nangngegko ti pagsarsaritaan itay da Jonas ken Madam. Ania dayta? Agtur kano ni Madam. Ania? Wen, ket ni Jonas ti mangtarawidwid kadagiti negosioda bayat ti kaawanna. Kasta kadi. Ala ketdin. Sige, mapanko ayaban. Aguraykan iti salas. Oh, makapanawak iti mabiit, Noel. Aramidek ti sigasing ni Jonas nga agbakasionak pay laeng tapno makarelaksak. Wen a, madam. Kasapulanyo dayta. Ket ni Jonas ti makaammo kadagiti negosiok, malaksid kadagiti illegal. Madam. Sika ti pangitalkak iti amin. Madam. Ngem, saan a rumbeng nga maammuan ni Jonas dagidiay. Wen, madam, wen. Dimo la ammo. Sika ti makitransak ken agurayka. Kumusta gayam ti pinakontakko a tao kenka? Aregladon, madam. Urayentayo kano laengen a dumteng ti shipment. Nasayaat. Agtalekak iti kabaelam, Dawel. Aramidenyo amin a kabaelanyo tapno awan mabuliliaso kadagiti transactions. Agyamanak iti panagtalekyo, madam. Saan a mabalin a magguped wenno maisardeng dagiti nadakkel a pamastrekak iti kuarta. Kas iti nakunak, Dawel, adu ti pukawko iti panagkandidatok, ket nasken a makaabrotak. Kumusta, Dawel? Nakapagsaritakayun a husto ken madam? Wen, Tonyang. Ay, nasayaat a. Pudno gayam nga agtur wenno agbakasion ni madam. Kasta ngarud ti nangngegko. Ngem kasano ngatan dagiti kasona? Amangan no dayta ti maysa a rason a kayatna ti singasing ni Jonas. Sabagay, adda met ti abogadona. Wen a. Naimbag ketdi kunam, ta napatgan ti kiddawda a makapagpiansa. Wen ngarud. Maysa nga inkonsiderada ket ti kasasaad ti salun-atna. Apay, saan ngatan nga agsubli? Di pay ket kasla intarayanna ti kasonan no kasdiay. Makaammon ti abogadona. Saanda a pagparikutan dayta. Sabagay. Di ket ti parikutko ti sanguek. Parikut kuna? Ania ngamin ti imbaga ni madam a pagparikutam? Awan aniamanna. Awan aniamanna daydiay. Sabali ti parikutko, Tonyang. Ania dayta? Heart problem ngarud. Ha? Adda sakitmo iti puso? Adda. Ngamin, dinak met la aklonenen, my loves. Ania? Ay, magmagna ti oras. Aglablabas ti aldaw. Saanta nga umub-ubing. Isu a pangngaasim met ta sungbatannakon, my loves. Ay, makaurayka man, Dawel. Saanak pay a nakasagana para iti dayta. Dakkelen ti nagbaliwan ti San Mariano, Uncle, a. Baro ti munisipio ken tiendaan. Ditoy pay a mabangon ti kadakkelan nga sports complex iti entero a probinsia. Wen ngarud. Effort amin dagitoy da Insan Eloisa ken Mayor Solomon, Uncle. Sapay la koma ta agprogreso metten. Ta idi, awan met naar-aramidan ni Mayor Solomon. Wen ngarud, Uncle. Ngem iti naudi a tawen a panagtakemna, adu met dagiti naaramidan ti administrasionna, Uncle. Kayatna met ngata nga ipakita a sakbay nga aggibus ti panagtakemna, ket adda met makitaan a naggapuananna. Ngem no panunoten, naladawen. Mano a tawen a nagtakem, ngem awan met inar-aramidna. Ay, wen ngarud. Ken adda planoda, Uncle, a sumrek ni Monique iti politika. Ay, saanko koma kayat nga aramiden dagitoy, ngem masapul. Uray awanen namnamak a makapagsinnubliankami pay ken ni Eloisa, aramidek dagitoy a planok. Ket ni Mami, masapul a maallukoyko nga agbakasion pay laeng tapno awan sawsawirko a mangiwayat, mangipatungpal iti planok. Masapul a mapaannugotko. Wenno mallukoyko nga agbakasion. No masapul a siak ti agsakripisio, aramidek. Uray makuna a dakes ni Mami. Isu pay laeng ti inak a nakautangak iti biagko. Tangay, awanen serserbi ti amin kaniak. Ammokon ti aramidek. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sangsangpetmo met, Jonas. Wen, Dawel. Medyo nakargaankan sakit, ya. Bassit laeng. Mano a bote laeng ti serbesa. Mano kayo kadi nga agkakadua, Dawel? 15 kami amin. Okay. Apay kadi? Nadamagko laeng. Adda idiay bodega dagiti dadduma. Siak laeng ti adda ditoy. Ta siak ngarud ti personal driver ni Mamim. Okay. O sige. Kayatkon ti maturog. Baliwantanton ti agsarita. Nay, apay ngata dinnamagna kaniak no mano kami amin? Apay ngata? Apay kano? Ania ti gapuna a dinamagna? Saanko ngarud nga ammo, Tonyang. Masdaawak la unay. Adda met ngata gapuna, a. Mabalin. Awan gayam. Kumusta ni Madam? Sumaysayaat met ti kasasaadnan. No agtultuloy ti pannaka-therapy-na, amangan no makapagnanton a saanen nga agsaruko. Nasayaat a. Ngem no bilang ta matuloy nga agpayso nga aktor, agmaymaysa la ngata. Ania koma? Asino koma ti kaduana ket agbati met ni Jonas a mangasikaso kadagiti negosioda? Sabagay met ketdi a. Ngalangan met a siak. Sus, dakkel a gastos dayta. Ngem no kayatna nga adda kaduana, mabalin latta. Awan latta ammokon. Napateg ti tunggal sentimo ken Madam. Kayatna ketdin ti mangigastos kaniak. Ay, awan latta ammokon, Dawel. Naibagayo ken Doña Candida ti kasdiay, Papa? Wen, tapno adda pagpampanunotanna, ket isardengnan ti madi nga aramidna. Apay ngamin a kinonsintiyo? Dakkel a basol dayta, Papa. Isu ngarud ti imbagak kenka. Naamirisko a madi ti inaramidko. Ngem taoak laeng, iha. Natural nga adda latta panagbiddut. Ngem panagkunak ket saan pay met siguro a naladaw ti amin. Adda pay met siguro gundawayko a mangaramid iti banag a manglitup iti nagbasolak. Adda awagko. Ni met gayam Councilor kaasi. Hello, Councilor? Kasta kadi. O sige, ag-emergency meeting tayo kada hepe. Ngem awan ni Mayora. Wen, adda idiay Kapitolyo. O sige ngarud. Bye. Good news. No addan positibo a nagdur-asan ti surveillance da hepe. Ken adda naalada a lead no asino a talaga ti supplier iti droga ditoy San Mariano. Ni ngata Doña Candida? Good accomplishment dayta dagiti pannakabagi ti Linteg, Vice. Wen, Mayora. Sapay la koma, ta ipudnoda no asino ti supplier-da. Koma. Kayatko, agpatingga koma ti pannakaiwaras ti droga ditoy San Mariano. Ammok, Mayora. Mangsubsubok dagiti awanan bain no kabaelantay a pagsardengen ti droga ditoy San Mariano. Gapu ta agpadata a babai a leader. Dayta ti dakkel a biddutda. Maymaysa ti kayatko a mapasamak ditoy San Mariano ita. Ti agbalin manen a drug-free municipality. Vice friend. Mabiit laeng, ha. Saan a naka-phone book daytoy. O, sige. Sige. Ngem, sika man no sungbatam no saan. Sungbatak, friend. Hello? Mabalin a maammuan no asino da, sir, madam? Wen, sir. Ni Mayor de la Cruz daytoy. Drug supplier, kunayo? Ammoyo ti naganna? Ania? Adda iti watch list ti pulisya? Ania ti naganna? Mister Ong. Kasta kadi? Oo, sige, sir. Agyamanak. Yes, sir. Namnamaenyo. Agyamanak iti concernyo para iti ilitayo. Sige. Bye, sir. Oh, ania ti imbaga ti caller, Mayor? Adda nadakamatmo a nagan, a? Wen, friend. Mister Ong kano ti nagan ti shabu supplier. Ken adda iti watch list ti pulisya. No kasta, awaganta ni Hepe. Kitaentayo ti imbaga ti caller a nagan. No pudno met laeng. Wen, Vice. No saan nga agpudno ti natiliw a suspek iti pannakakidnap ken pannakapapatay ti balasitang, barang ditoyen a maammuan no asino dagiti makuna a big fish. Kumusta ti riknayo, Mami? Nasayaaten, iho. Kabaelanyonto met siguron ti agbiahe. Wen. No kasta, paasikasok ngaruden iti travel agency ti travel papersyo. Agraman plane ticketyo, Mami. Sige, sika ti makaammo, iho. Kayatko a makapag-relax kayo iti husto, Mami. Saanko a kayat a ma-stress kayo manen. Ket masunotan ti stroke-yo. Iho. Mami, napateg kayo unay kaniak. Saanko a kayat a mapukaw kayo. Jonas, iho. Wen, Mami. Patpatgenkayo nga uray saandak a patpatgen. Ania? Unayen dagiti agina. Agin-innarakupda metten. Ket kasla serioso ti saritaanda. Ita laeng nga napasamak dayta. Agyamanak no nakapagkinnaawatanda met laengen nga agina. Koma, palubosan metten ni Madam ni Jonas nga agrayo manen ken Eloisa. Ngem ti parikut, talaga kadi a saanen a kayat ni Eloisa ti makisinnublian ken Jonas? Well, panagkunak ket nagkinnaawatan met laengen dagiti agina. Nasayaat a. Palubosan met ngatan ni Madam ni Jonas a mangasawa ken Eloisa. Adayon ti nagteng ni Eloisa. Ket awan siguro metten ti rason a di kayat ni Madam. Nupay adayo latta a baknang ni Madam. Ngem saan a kuarta lattan ti pagrukodan ken ayat, Tonyang. Wen met ketdi a. Saan nga iti kasasaad ti tao, langa, kuarta, ken takem. Pudno dayta. Isu nga aklonem koman ti ayatko, my loves. Ania? Apay a dita manen ti nagturongan ti saritaan, Dawel? Talaga sika. Gapu ta saanakto nga agpatingga nga agunnoy kenka. Agingga iti saannak nga aklonen, loves ko. Aniat makunam, Vice Friend? Positive ti impormasion. Asino ngata pay ti koneksion daydiay a Mister Ong ditoy ilitayo? Dayta ti duktalen dagiti maseknan, friend. Patiek la unay. Adu pay ti koneksion daydiay nga informante maipapan iti pannakaiwarwaras ti droga ditoy San Mariano. Wen, kasta met ti pammatik. Saan a bale, Mayor. Urayentayo no ania ti resulta. Wen, friend, ta awan serserbi ti kaadut proyekto ken panagdur-as ditoy ilitayo no adda met dagiti bad elements a mangdadael iti kina-peaceful ti ilitayo. Addakam ti nabambannog, anak. Adu ngamin ti inasikasumi, Tatang. Nangruna iti pakaseknan ti peace and order ditoy San Mariano. Nay, adda kadi manen napasamak a krimen? Awan, Tatang. Ngem, adda naawatko a reklamo ken concern maipapan iti maiparit a droga iti maysa a pagadalan ditoy San Mariano. Maiparit a droga? Wen, Tang, paim-imbestigarko kada hepe ti in-report ti maysa nga school principal nga adda naduktalanda kadagiti estudianteda nga agim-imet iti nakasachet a maatap a shabu. Ay, ania? Ay, nagubingen a drug addict. No saan a malapdan daytoy, Tang, adu ti maisagmak nga agtutubo. Ay, la ketdi a, anakko. Saanko a kayat a madadael ti masakbayan dagiti agtutubo. Ta isuda't namnama ti pagiliantayo, Tatang. Tanyang, adda ibagak kenka, ket saanko a kayat a salungasingen daytoy. Ania dayta, Jonas? Uray asino, nangruna ken ni Eloisa. Ti ania? Saanmo nga ibagbaga nga awan ditoy balay ni Mami no sadino ti napananna. Ha? No adda mangdamag kenkuana, ibagam nga adda iti kuartona. Wen. Ibagam a nakaturog wenno agin-inana, ket saanna a kayat ti masinga. Wen. Saanka nga agbiddut, Tonyang, ta amangan no papanawenka. Ania? Nalawag met laeng ti imbagak. Wen, matungpal ti bilinmo. Nasayaat, tapno agkinnaawatanta. Maikawaak ken Jonas a. Apay a kasdiay metten? Istrikto metten. Bigla met a nagbaliwen. Dina kayat a maammuan ti sabali nga awanen ditoy ni Madam. Apay, naglemmeng ngata ni Madam? Intarayanna kadi ti kasona? Kasta kadi, uray siak, inabsatnak lattan itay iti garahe. Ania? Dinak pay tinaliaw, ken nakaporpormal. Isu ngarud, apay ngata, Dawel? Gapu ngata iti ikadut parikutda. Ania ti mapasamak ta awan ni Madam? Kasano no sapulenda para iti hearing? Parikutdanna dayta, Tonyang. Adda met abogadoda. Ania ti aramidenda? Di maammuanda met laeng nga awan ditoy ni Madam no saan nga agatindar. Kas iti nakunak, parikutdan dayta, dikan makibiang, Tonyang. Narugianan ti manhunt iti daydiay a Mr. Ong, Papa. Nasayaat met. Papa, awan kadi ti ammoyo maipapan kadagiti connections ni Doña Candida maipapan iti illegal a negosiona? Ammok nga isu ti kadakkelan iti connections. Ngem saanko nga ammo ti kinasiasino dayta. Saanak met a konektado iti operationsda. Papa. Wen, iha. Maysa ngamin nga agnagan iti Mr. Ong ti naitudo a drug dealer ditoy probinsia. Isu ita ti prime suspect. Saan ngata nga isu ti kontak ni Doña Candida? Saanko la nga ammo. Ngem, adda idi malagipko a drug dealer a napapatay. Kasta? Maatap a kakompetensia met laeng dagiti drug dealer ditoy. Kayatyo a sawen, Papa, isuda met laeng ti agaapa maipapan iti maiparit a droga? Dayta ti maysa a pagsiddaawak, Tatang. Ania ti inar-aramid ni Mayor Solomon? Nabayag met nga awan idi ti maipadpadamag maipapan iti maiparit nga agas. Gapu ta tengngelda idi ti turay, Tatang. Ay, dayta laeng a. Addan dagiti naduktalak nga illegal ditoy San Mariano. Karaman ditan ti smuggling, Tatang. Ania? Wen, adda naited kaniak nga impormasion nga iti kallabes, ket agraira ti smuggling iti San Mariano. Ay, kasta kadi? Ket adda pay aw-awaganda iti smuggling queen. Anian? Kayatna a sawen, babae? Wen, Tatang, kas met laeng iti shabu queen, imbes a shabu king koma. Wen, Mister Salcedo, iti sigud a pagsinsinnarakantayo. Kaduak ti abogadomi. Wen, sir. Sure. Sige, sir. Bye. Nawayan a makapagtignayek ta awan ni Mami. Ladingitek no aramidek daytoy. Ammok a dina magustuan. Ngem masapul nga aramidek. Mapanakon iti imbagak a pagsarakanmi ken ni Mister Salcedo. Awagak met ni attorney. Agsasabatkamin idiay. Kontakek met amin dagiti kasosiomi iti negosio. Isuda ti umuna a kasaritak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania ngarud ti aramidenyo ita, ket awan met ni Madam? Adda imbilinna nga aramidek. Siak pay lang ti makaammo iti bodega ken dagiti kakadua. Kasta kadi? Ti ammo ngamin ni Madam, awan pay ammo ni Jonas kadagiti dadduma nga ilegal nga aramidna. Ngem kinapudnona, ammon ni Jonas. Wen, ket imbagana kaniak nga agtalinaedkami laeng idiay bodega. Urayenmi no ania ti bilinna kadakami. Kasta kadi? Saanko nga ammo no ania ti pampanunotenna. Ania ngatan? Ket ni Madam, kaano nga agsubli? Saanko nga ammo, a. Awan makaibaga. Awan met nasaona kaniak iti naudi a panagsaritami. Masdaawak laeng, Tatang. Ti laeng abogado ni Doña Candida ti nagparang, ken kanayon a maitantan ti bista. Apay, kumusta ni Doña Candida? Agpapaungar kano pay, Tatang. Nabayag met a diak naawagan ni Tonyang, ta isu koma ti pagdamagak. Ket awagam, a. Awagakto, Tatang. Wen gayam, madam man a sapsapulenda ni Mister Ong. Ay, amangan no awan met ditoyen San Mariano. Diak ammo, Tatang. Tang, mabiit laeng. Sungbatak toy awagko. Ay, sige. Mapanak man ngarud idiay ruar. Wen, Tang. Ti manen caller daytoy a nagpabigbig iti nagan nga Aldo. Hello, Aldo? Kumustakan? Oh, nasayaat ngarud no kasta. Ngem maagannadka. Adda kadi manen impormasion nga itedmo kaniak? Oh, ania dayta? Ania? Rest house ni Mister Ong? Adda kadi idiay? Mister Jonas? Hello, sir? Mila, adda amin contact number dagiti kasosio ni Mami iti negosiona. Saan kadi? Wen, sir. Kontakem man ida. Ibagam a kayatko a ka-meet ida. Wen, sir. Alaem no ania ti wayada nga aldaw ken oras. Basta maki-appointment ka kadakuada. Wen, sir. Kasta metten nga ibagam iti accountant, ta kontakennak. Kayatko met a makasarita. Wen, sir, aramidek ti bilinyo. Dakayo pay laeng ti makaammo dita opisina. Busy-ak, ket saanak a makaumay. Wen, sir. Aramidem koma a dagus ti imbagak, ket itedmo kaniak ti resultana. Nangruna iti pannakisinnarakko kadagiti kasosiomi. Wen, sir. Dayta laeng. Agyamanak. Bye. Bye, sir. Aramidekkon ti bilin ni Sir Jonas. Agyamanak ta kinontaknak a dagus, Madam Mariel. Kas company accountant, bookkeeper as well. Kayatko nga itedmo koma kaniak amin a financial status dagiti negosio ti Mercado Company. Yes. ASAP, madam. Okay. Namnamaek dayta. Bye. Narugiakon. Ket kayatko a malpas amin daytoy sakbay nga agsubli ni Mami. Makaammonton no ania ti aramidenna no maammoanna daytoy. Ay! Adda awagko! Ket ni met gayam Eloisa. Hello, Mayora! Kumustakan, Tonyang, my friend? Ay, friend a talaga! Imbag man, ta ibilangnak latta a gayyem nga uray sikan ti Mayora. Awan nagbaliw, Tonyang. Agyamanak a. Nagimbagka a talaga. Sayang laeng. Oh, ania manen ti sayang? Saankayo a nagkatuloyan ken Jonas. Saanmon a dakamaten dayta, Tonyang. Paset laengen ti napalabas dayta. Anian? Awan gayam. Kumusta metten ni Doña Candida? Ha? Kumkumustaam? Wen. Kua, agpapaungar latta a. Ammom metten ti napasamak kenkuana. Awan kadi pay ti simmayaatan ti kasasaadna? Adda metten. Ngamin, kanayon a maitantan ti bista iti kaso nga inyulik kontra kenkuana. Kasta kadi? Wen, no matuloy man, ket ti laeng abogadona ti agparparang. Aya? Wen ngarud. Sige, Tonyang, ha. Agyamanak iti orasmo. Bye. Bye! Daydiay kadi laeng ti damagenna? Dina kayat a mapagsaritaan ti maipapan kadakuada ken Jonas. Talaga kadi nga awanen namnama a makapagsinnublianda? Makapasikor ti kastoy, Tonyang. Mangan maturog, maturog mangan ti ar-aramiden. Di mayat. Saanka a mabannog, ken saankayon a maipaspasubo. Ania? Saan ketdin a pudno ti kunak. No adda ni Madam, ket no ania la ditan ti papaaramidna kadakayo nga uray dakes. Wen ngarud. Agyamankayo ketdi a. Ngem adda manen ti inyawag ni Madam. Addan sa manen sumanglad a kargamento. Kargamento a puslit? Ania koma pay? Naibagak metten kenka nga adu ti panguarta ni Madam nga ilegal. Mabiit lang, Tonyang. Sungbatak lang toy awag ni Nicolas. Aniat kunam, Kulas? Na-raid ti rest house ni Mister Ong. Kasano a naammuan dagiti pulis? Ket ania ti napasamak? Natiliw ni Mister Ong? Sus, delikado no matiliw. Amangan no maipug-awna ni Madam Candida ti Shabu Queen. Sige, sige. Bye. Wah, delikado daytoy. Awan pay met ngarud ni Madam. Amangan no maipug-aw ni Mister Ong a ni Madam ti talaga a Shabu Queen ken number one supplier iti shabu ditoy San Mariano. Nalpas ti puli. Dinner meeting daytoy kada hepe, Vice Pre. Ket namnamaek a fruitful. Sigurado dayta, Mayora. Kabarbaro gayam daytoy seafood restaurant ditoy San Mariano. Wen, adun ti naluktan a negosio ditoy. Makuna met ngamin a mangrugrugin a dumar-as ti San Mariano. Nadurdur-as koma pay no awan dagiti parikut a rumrumsua a pakainaigan ti droga. Ay, saan a bali, Mayora. Maan-anopen ti kangrunaan a big time drug wenno shabu dealer a ni Mister Ong? Madamag koman, friend. Awan ngata ti knowledge ni Mayor Solomon maipapan kadagiti drug personality ditoy San Mariano? Kua, Mayora, nagdamagak ken ni Papa. Nakunana nga Adda idi time a drug-free ti ilitayo a San Mariano. Ngem nasdaaw, ta nagraira latta ti droga. Okay, friend. Ngem, hopefully, ta no matiliw ni Mr. Ong, ket agsartengen. Apay ngata? Isu ngata a talaga ti kangatoanen maipapan iti shabu? Saan, friend. Ta adda pay ti shabu queen nga ibagbagada. Ammok nga adda imbilin ni Mami kenka, sakbay a pimmanaw, Dawal. Ania kadi daydiay? Kua, Jonas, naibagak metten kenka idi. Adda dagiti illegal a negosio ni Madam. Ket kayatna a bayad ti kawanna. Siak ti makaammo. Saan. Bay-am a siak. No asino ti katransaksionmo, siak ti makaammo. Sige, sige. Sika ti makaammo. Itedmo kaniak ti number ti tao ken naganna. Kua. No ania ti ibilinko, surotem, Dawal. No saanmo a kayat nga agririta. Ket saankayo nga agdanag. Addanto sorpresak kadakayo. Ania? Agmimitingtayonto amin a tao ni Mami. Ni Jonas, anak ni Doña Candida. Oh, dakayo met gayam, Mr. Ong. Siakon ti makitransak kadakayo. Ta ammoyo metten ti napasamak ken ni Mami. Ni Dawal, kunam? Siakon ti makaammo iti amin a transaksion ni Mami. O sige, kayatko a pagsaritaantayo amin maipanggep iti dayta. Agraman pannakabayad ti order ni Mami. Wen, awan parikut. O sige ngarud. O sige, Mr. Ong. Bye. Pudno gayam nga adda dagiti illegal nga aramid ni Mami. Ania ti kunam, Dawal? Saanen a sika ti makisao kadagiti kontak ni Madam? Wen. Agyamanka ketdi a, saankan a mairamraman. Wen met ketdi a, saanko a maawatan no ania ti pampanunoten ni Jonas ita. Makaikawa talaga. Bay-am lattan a. Wen met ketdi a, nakalisiak iti basol no bilang. Pudno dayta. Ngem, ania ngata nga agpayso ti plano ni Jonas? Kayatna kadi a sawen, tuladenna metten ti inana nga uray dakes ket aramidenna? Saanko la nga ammo. Nangruna ket nagbaliw ti tigtignayna ken pannakisangona kadata. Ngem nagkariak ken Madam Candida. Uray kasdiay a nauyong, imbagak a saanak a basta pumanaw ditoy. Adtoyen ti pinalutom a pulutan, Jonas. Agyamanak. Adda metten inaramidko a sawsawan. Sikan ti mangikabil iti sili. Agyamanak. No awanen ti paaramidmo, sige, panawanka, ta adda laeng aramidek idiay kusina. Sige. Awagannak laeng. Sipud pimmanaw ni Madam, kanayon lattan nga agbarbartek ni Jonas. Kasla problemado la unay. Maymaysa nga agin-inom. Kasta kadi. Masdaawak man, ta saannaka nga inawis. Bay-am laeng. Tonyang! Ay, aw-awagannak. Mapanka tayen a. Amangan no ungtannaka no saanka a mapan a dagus. Agyamanak ta danggayannak, Dawal. Okay lang, Jonas. Tumagayka latta ken agpulutan. Wen a. Oh, nagkitakayo kadin iti daydiay Mr. Ong? Wen, idi nagsarakda ken Madam. Kasta kadi? Mestizo Fil-Chinese. Saan gayam a puro nga Intsik? Wen, Pilipina kano ti inana. Ngem apay a nasumokna ti illegal a negosio? Saanko nga ammo. Ngem sigurado, dayta ti kalekan ngamin a panguartaan. Ken dakkel ti maliksab iti maipar ita droga. Ngem nadagsen ti dusa iti dayta nga aramid no matiliwandaka. No matiliwandaka. Ngem no saan. Nabayag gayamen dagiti illegal nga aramid ni Mami. Pudno dayta, Jonas. Pulos a diak namnamaen a kasta ti aramid ni Mami. Ladingitek no saanko a naibagbaga kenka. Ta saanko a kayat ti maawanan iti trabaho. Maawatanka, Dawal. Ngem ita, ta sikan ti mangimaton kadagitoy. Adda kenka no ania ti paaramidmo kadakami. Agtungpalkami lattan. Dawal. Ket agtalinaedak latta kenka. Nangruna koma, naklonen ni Tonyang ti datdatonko nga ayat. Kasta? No agtalinaed ni Tonyang ditoy, natural, agtalinaedak met, Jonas. Pagsaritaantanto dayta, Dawal. Adu dagiti kayatko nga aramiden bayat nga awan ni Mami. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.